Hamkraini boyarno bowi tonani bagwi o bisini February talo PM Surya Ghar Free Electricity Scheme no saklai rikha Montri Bokhorok Narendra Modi. Kendro haphang 75,000 crore rang rikha o project ni bagwi, talbrumno 300 unit, 1 crore nukhungni borok rokno free chwng pherang rinani no o project ni nahormung. Solar power bari rinani bagwi swrangsalo Agartala Municipal Corporation ni conference hall o kaisa panda songsajakha. A salni panda o manjakha hasteni chwng pherang tang bedekni montri Ratan Lal Nath. Bono karwi bo manjakha Agartala Municipal Corporation ni Mayor eba MLA Deepak Majumdar, Municipal Commissioner Shailesh Kumar Yadav, Deputy Mayor Monika Das Dutta, Municipal Corporation ni corporator no khobwi kubuni adong songrok manjak baikha. A salo kokthum thumnairokni bwskango chwng pherang montri sakha, tabukni jorao swngcharni asol hamkrai wngmani karon wngkha chwng pherang. Chwng pherangno karwi hakotorni hamkrai wngwi se manya. Aboni bagwino solar power no important riwi tongo Montri Bokhorok Narendra Modi. Solar power ni bisingtwi kwbangma lukurokni hamkrai wngnai. Hasteni jotoni nogo nogono solar system install khlainani yapri nahorwi tongo haste haphang. Joto ward amchaini 10 to 20 nukhungo puila solar system rinani bagwi a salni pandao kok salaikha hwnwi sakha chwng pherang montri. তাহলে যদি সোলার সিস্টেমটা আমরা লাগিয়ে দিতে পারি, তাহলে একটা জিনিস আমি বুঝিয়ে দিই আপনাকে, যে 300 টাকা বিল দিচ্ছে, সে যদি 1 কিলোওয়াটের সোলার পাওয়ার বসিয়ে দেয়, তাহলে তার 1 পয়সাও আসবে না বিল মাসে। 500 টাকা হলেও লাগবে না, 700 টাকা হলেও লাগবে না। 1000 টাকা যদি হয়, তাহলে সেখানে বড় জোর তার বিল আসবে 70 টাকা। সাবসিডি 1 কিলোওয়াটের জন্য 33,000, 2 কিলোওয়াটের জন্য 66,000 এবং 3 কিলোওয়াটের উপরে যা আছে 85,800 আমাদের সাবসিডি আছে কেন্দ্র সরকারের। এটা খুব সারা ভারতে খুব প্রচার হয়েছে এবং আমরা চেষ্টা করছি সারা রাজ্যে প্রত্যেকটা বাড়িতে আমরা সোলার বসিয়ে দেব, সোলার প্ল্যান্ট, যাতে মানুষের পয়সা দিতে না হয়। আর যারা অতিরিক্ত বিদ্যুৎ লাগে, তাদের যেন কম পয়সা চলে, এটা আমরা বিদ্যুৎ নিগম থেকে করছি। সাথে সাথে সরকারি প্রতিষ্ঠান এগুলির জন্য ট্রেডা করবে, সেখানে একই কথা। সুতরাং এই পদ্ধতিতে আমরা করছি। আজকে মেয়রের নেতৃত্বে এখানে একটা মিটিং হয়েছে, সেখানে কমিশনারও ছিলেন। তো ওনারা বসে সিদ্ধান্ত নিয়েছে, আগে আমাদের যত মেয়র থেকে ডেপুটি মেয়র থেকে শুরু করে মেয়র পরিষদ বা অন্যান্য যারা কর্পোরেটর আছে, তাদের বাড়িতে প্রথম শুরু করে দেবে, রেজিস্ট্রেশন শুরু করবে এবং প্রত্যেক ওয়ার্ডে 10টা থেকে 20টা নাম সিলেক্ট করে এবং ওদেরকে বুঝিয়ে যাতে এই প্রকল্প আমরা চালু করতে পারি, এই জন্য meeting. Solar system install khlainani bagwi kwbangma bank rok lakai rinani yapri bo naharkha hwnwi sakha montri. Bureau Report, Kok Khorang.